Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedúne koumolla, koumor hókolla, koumor raitolla mehénnot gorór, Allah tabaraka wa taala onorár mehénnotore ebadot banaiyóre kobul gorí louk. Baki zedún niki dúka dibálla, nizor fet talibálla, zine niki ham gorór, Allah taala onoráre hálak gorouk. Ó báiyain, yián ekkán gorí kéyal goríba. Aijja añárar koum ibá 75 bosór foijjonto zulum, aijjar honó zulum no. Onorá hoódde aijja zulum goródde, yián banora. Añáráre 75 bosór foijjonto kolom loi zulum goijjé, baade de asé ki nam hoó, zedún zulum gorón asé diya. Áte zulum goijjé, zedún zulum gorón asé, 75 bosór foijjonto zulum goijjé, nizor koum, ei munafek, beiman ókkol loiyóre miliyóre. Tará hon ende no goré. Yá yó tará ende goródde no. Tuáñrar munafek beiman zin niki asé, híin loiyóre tará goródde uwa, himmot goródde. Tóile tuáñrattú Mogore, Bormare, tará uggúa gom, uggúa hóraf, héen no. Ita dunúzon uggúa. Dunúwa uggúa. Uggúa politics banaiyóre fura duniyaire ekkán zanat duwa. Aññí gorídde no, uite goródde, híte goródde no, ite goródde. Ibá uggúa politics. Arkanor zobinor fitna, fasad, ehón hótom ói no zagói. Ehón hótom ói no zagói. Zodi Ruáingga koumor hókkan, raittan zodi ehón dekíle dóile, ehón fitna hótom ói zaibo. Bormar hókumotottún awaz dito hoó. Min Aung Hlaing e zin gorér, híin de uggúa fitna banai dedde na. Fitna banai dedde. Arkanor zobin, Arkanor zobin hoó de ibá Ruáingga zobin. Ruáingga zobinor háli roilé Mog ókkol baár decottú, baár mulukottu Mog ókkol aniyóre, hé? Toi manúic ókkol de asé ki nam hoó, Mogottú, Musolmanottú zaga zobin hári loi Mogore diyóre, tarare thairi banai. Ruáingga koum aijja 1200 bosór lóti héçe asé de, híinore naingan za, Bangali, kalla, awaz ibá der. Tóile zulum hone gorér? Bormar hókumote gorér. Min Aung Hlaing e gorér. Kiyólla hókumot ibár? Aijja Min Aung Hlaing ore yián hoó, ó Ruáingga. Min Aung Hlaing zodi yián hoó de óile, ó Ruáingga, tuáñrar hók, tuáñrar rait, ziyán aññí lei félailam, yián tuáñrare fura duniyaire zanaiyóre, fura duniyai zeto bisar diyó, fura duniyaire zanaiyóre, aññí de asé ki nam hoó, tuáñrar raittan lei félailam. Tuáñra Arkanor Ruáingga thairán sa, yián hoiyóre awaz dito hoó sai, í fitna hótom ói no zagói. Fitna ehón hótom ói no zagói. E hotalla báiyain, añárar bútore yó kusuri asé. Añára iman hárai félai. Allar gozob asé añárar uore. Allar azab asé. Azab iín ódde iínor mazé onora perecani ói no faribá. Mor bái mari félaiyé, mor bái ziyólot golaiyé, mor bái fanit duri mori giyé goi, hé? Hái no farer, iín awaz no diba bilkul. Bilkul awaz no diba. Iín awaz don mani naformani hotá. Allar hókum iín de tolla yián ódde. Tuáñra Allar naformani goródde tolla iín zulum ókkol ódde. Yián uore iman ana goi, toi fakka muminor bútore ói faribá. Nuh alaihissalatu wassalamor zomanar mazé Allaye bordac gorí no fari, nobi ónor bawujud yó fura koumore, fura duniyair zedún moklukat accíl beggún hótom gorí félaiye. Héçe beggúne ki naformani goijjé de né? Kessú maincé naformani gorónor duara tóile faik fucú de zedún moklukat asé beggún kiyólla hótom óiye? Yiánor báfa foribó. Etolla añárattún zedún niki, ki nam hoó, imandar ókkol accíl, Allaye hókum gorí kecti mazé tuliyóre ar beggún hótom gorí félaiye no? Yá yó Ruáingga koumor bútore munafek beiman zin asé, iín hótom ói zai foribó. Hótom hondilla gorí óibo de, torika iín ektiyar goró. Ek felator mazé ehón óiya, tura gorí maincé munafiki beimani gorónor duara koume de asé zulum hádde. E hotalla báiyain, onora añára ibáre honódin, koumor opozit gorédde manúic ibáre honódin saport no goríyum. Ita mone hoilé añár baf ók goi, añár bái ók goi, ze ók goi. Imandar honnare hoó de? Zibá beggún loiyóre, Iman ola gurúp loi mili táke íbaré hoó de imandar. Ubaré imandar nohó, beiman hoó de. Etolla aziya 75 bosór foijjonto besa kina gorí gorí, aziya lasor mazé aiyóre yó de besa kinar torikar mazé zitará roiyé, itaráre zintú fai intú beizzuti goró. Íba cáhi alem ók goi, cáhi mastor ók goi, cáhi awam ók goi, íbaré beizzuti goró, abar hótom gorí félo. Tuáñrtú Mog Bormare lorai gorá no foribó. Zedin tuáñra mozbut óiba, hedin tuáñrare zomine dhaháibo. Ó tuáñra fak óiyo né, aiyó mor fiçor uore gór bañdó bái. Yián zominor malek honnúa? Zomin banaiyé hone? Há? Íbar zodi tuñí razi goró dóile, tuñí íbar hók zodi manó dóile, íbaye tuáñre zomin dibo. Ere honikka zomin dibo, doiya nái. Tuáñre honikka insáf gorí kissú gorí dibo no faribo. Job tok ke tuñí imanoré mozbut no goró, ze malekor hókumoré no mano, ze maleke banaiyé hé malekor hókum no mano, eto din foijjonto tuñí kamiyabi mazé nái. Mari félaileyo hono hísab nái, hono giya gorá no forer, mori zaileyo hono hísab giya báfa no forer, ziyolot goríleyo hono báfa no forer, doriyat fori morileyo hono báfa no forer, hono kisimor asé ador no deháiba. Ador dehá de naformani, naforman ókkol manúic ín. Allah ye emtihan gorér de añáráre, emtihanottú fas óibolla kucíc goró. Operecon goillé, feçot uggúa sirile, tuáñr operecon goillé duk faiba, duk faiba de, cúk faiba de. Entezar goró, zomin kessú hoó de maincé, zomin hoó de añárattú ekkán eddikka loi félon no accíl né, on no accíl né, híin hoó zibba hotá hoó de. Tuáñrare hókumote sibiyoré gíri, Mog loiyóre mili tuáñrare hótom goittó saá de héçe, tuáñra zomin goillé honnán kobza goittá, bóta gaittá, naformani de hotá, buzíyore hoó de náki no buzíyore hoó de hotá? Din inor uggúa, Bormar hókumot Mog bái din uggúa. Gáñthi diyóre, Mogor dase fucák findiyóre, tuáñrare mukabela gorér de. Yián báfa foribó. Begairot koum ókkol, begairot awaz ókkol no diba. Allah ye beggúnore hedayot douk, sóiyi buzíyore amol goríbolla toufik douk. Arkanor zomin hoó de yián beggún añárar Rohingyar. Eçe añárattú uán ar, yián ar kobza gorá no foribó. Eçe bóta gorá no foribó. Allah ye duniya yiánor mazé fathai de, musolman banaiyóre baf Adamore fathai de. Yián zomin añárar, zin imandar asé ítarar, beiman ókkolor zomin no. Beiman ókkolor zomin no. Beiman ókkol tuáñrar borkot ahát de, imandaror borkot ahát de. Yián báfa foribó. Ar ulta fulta hotá no hoiba. Zine ziyán gorór, hiyán goró. Beci buzóiya no óiyo. Añárar zin asatiza keram ókkole, murubbi ókkole báfiyóre ham gorér, yiánor uore mustakim óiyore, yián rohé sudoriyóre, mumkin saibolla kucíc goró. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe my YouTube channel.